Вайнехан Казахстанехь хилла цхьа иштта масал дало лаьара суна дона, ша балха ваханера боху оцу цхьана стага дона, кафе яра боху цигахь дона, цхьа гӀазкхи яра боху цига болх беш. ТӀаккха оцу чохь нохчий гулло бахара, арабаьхна нохчий дона. ТӀаккха гулло оцу чохь дона, и Салман бохуш дона, цхьа стаг дона, дукха векъана ву иза дона, дукха меца ву моьтту шена оцу мечигано дона, цунна цхьа кад чорпе хьоха цунна аьлла дона, кад чорпе бахьийтинера шега боху. ТӀаккха шена а хаьара боху цо, яа ма яа иза, масийтта де дуйла а дона. Салман, иштта оцу мечигано хьуна дона, хӀара кад чорпе баийтина хьуна аьлла, дӀабелча дона, корта ластийра боху, ша хьан вац дона, нехан кад чорпе дуур долуш, ша къа а хьегна ца хилча дуур долуш вац ша аьлла, юхатеттара боху цо иза. Ши-кхо де даьлча, базар дийнахь дона, ша тӀаьхьа воьдуш волуш, хьалха воьдуш ву бахара и Салман бохуш стаг. Пхьаьрса кӀел дона цхьа куза боьллина. И техкаш гира шена, охьавужуш гира шена, охьавоьлла ша тӀекхаьчча, уже са даьлла вара бахара.